Witam w mojej kuchni. Tak to się prezentuje, jestem przygotowany. A więc aktualnie jest zamontowany seryjny intercooler, który tutaj wychodzi od turbiny. Idzie tu, aż tutaj do tyłu, czy tutaj aż w prawo. A żeby zmieścić nasz, no to tutaj już nam nie wejdzie, wysokościowo się nie zgadza, by wystawał tyle spoza maski. Więc trzeba będzie iść zamiast tu w prawo, pójść tu w lewo. Ej, Lolek. Loluś, chodź, pomóż mi. No, daję pomocnik. Zdejmujemy grill tendera. Ten chrom raczej zostawię, bo ładnie się kontrastuje na razie. Wszystko w czerni, to też jest takie obrzygane na moje. A zderzak tutaj, aż sprawdzę jak się mocuje. Ok, jest tylko po bokach przykręcony. To jest torksik, ok. Oczywiście, żeby to odkręcić, trzeba było skręcić te przecudne opony. Przecudne felgi. O, typowy blachowkręcik. A jakby inaczej. A na czym on się trzyma jeszcze? Dobra, idę poszukać. W środku jeszcze mamy jedną śrubkę. Jak widać, żeby nie było kolorowo, żeby zdjąć zderzaczek, muszę zdjąć koło, bo nie mam jak tam tej śruby odkręcić. Jak było przygotowane, żeby felga wyszło. No, mus to mus, tak? Inaczej by to koło nie skręcało. A my potrzebujemy odkręcić, już wam pokazuję. Otóż... Czekaj, bo aż sam nie widzę. A nie, widać ją tutaj. O, tą śrubkę udało się z tej strony odkręcić. A teraz pora to powtórzyć całą czynność z drugiej strony. Czyli zdjąć koło, nadkole i odkręcić tą śrubkę od wewnątrz. Z tej strony również już tu zdjęte, odkręcone. Poszło już bardzo sprawnie, bo wiedziałem co i jak. Więc teraz tylko zostało go położyć. No i ręką tego nie uczynię. Zderzak zdjęty. Jednak trzymał na dwóch takich spinkach. I co? Pytanie, czemu nie działają przeciwmgielne przednie? Oj, odpowiedź jest następująca. Jak ktoś uciął, no to jak to ma działać? No panowie, no. Tak samo tutaj jest, tak? No, identycznie. Jak mają działać przeciwmgielne, które są ucięte? Oto i praktyczność nadwozia hatchback. Już wam pokazuję, co my tu mamy. Co tu siedzi? Zderzaczek siedzi. Elegancko się mieści. Miejsca nie zajmuje. A to jest akurat kluczowe u mnie tutaj, w tej małej przestrzeni. Dlatego tak przymknę. O. I wracamy. Teraz pora zdemontować pas przedni. A dokładnie to jest 6 śrubek, 13. Odkręcone. Oj, paluchem dotknąłem. Panie, jak to chcesz to przymocować? Do czego? No nie ma do czego to przymocować, ty. Nie ma do czego przymocować. Jakby tutaj było jeszcze tak niżej, to jeszcze mało wiele, ale no właśnie tak nie jest. Od dołu też nie ma jak. Od góry nie ma jak. A tutaj jeszcze widać jak to mocno jest wysunięte na mocowaniach.
ten cały wentylator, więc to będzie lekka rzeźba, ale no, to się dziwić, to jednak jest silnik sabowski w Oplu. Więc tutaj mocowań żadnych nie przygotowano, jak i nie jest karoseria w ogóle przygotowana pod jakiś taki intercooler większy. Bo w Sabie, jak mówię, no jest tutaj trochę ta zabudowa inaczej i no jest łatwiej z tym wszystkim. No ale it is what it is. Tak patrzę na ten intercooler. Rocznik 01. 22 lata. No to kondycja jednak nie taka zła tego intercoolerka. Zwracam mu honor. I nie tylko w tej sprawie, bo on robi jako podpora do chłodnicy. Bez niego chłodnica mi tutaj nie będzie się trzymała. Tak naprawdę. Więc usunąć go nie mogę. Będę miał tutaj ten centralny, ale ten musi zostać, żeby trzymał mi chłodnicę. Bo tu ma dwie poduchy. Od dołu i tu od góry. Nie mam tutaj, jak sprawdzałem, nie mam jak zamocować oddzielnie do chłodnicy. Tutaj trochę ogarnąłem przy kablach, żeby to szło ładnie nad, nic nie wadziło. Tutaj stało jak było w sumie. Znaczy wiadomo, no rozkręciłem, posprawdzałem co jak. Tutaj to zostanie, jak była mowa. Lista. Co ja zrobiłem listę, co, ile, czego. Dużo zmieniana było, jak widać, gdyż no cały czas mierzyłem, sprawdzałem, wizualizowałem sobie i rury nie będę w ogóle potrzebował jednak. Silikon prosty jednak się przyda i też takie łączniki. Już wam pokazuję, o co chodzi, gdyż no nie wiem jak to określić dokładnie. O, takie łączniki z silikonów po prostu, że z jednego przechodzą od razu na drugi. Takie coś jeszcze. I to będę musiał, jak mi się wydaje, użyć, jak będzie wychodziło mi tutaj kolanko, żeby przejść z kolanka przez odcinek prostego silikonu na silikon z tą, nie rekuperacją, tylko ze zmniejszeniem na 50, tak? Bo intercooler ma wejście 60, a całe orurowanie ma 50. I od razu robię sobie zejście na 50 przy samym intercoolerku na tym kolanku. Od razu będzie zejście na 50. A mocowanie intercoolera będzie jeszcze, zobaczymy jakie. Może się po prostu przewiercę przez pas przedni i tam porobię, nie wiem, 2-3 dziury i tutaj będzie intercooler tutaj od wewnątrz, tu będzie pas i tutaj będzie przykręcony do niego i od góry jakoś zobaczymy. Jak się zmieści, to się zmieści. No, także lista jest. Zaraz idę to zamówić. Tu wychodzi rureczka od tutaj. Tu rureczka wychodzi. Wyjdzie ona tu. Tutaj wyjdzie ona, tutaj druga. I tutaj będzie takie coś z takim czymś i będzie to jeździło. Tu jest wentylatorek z chłodniczką oleju. Spiętą na tytki. Zajebisty patent. Skręcić, chłodnicę ustawić na miejsce i modlić się, żeby wszystko tutaj pasowało. Jedna rureczka bam wystaje. Druga też się udało. Otóż tak. Spasowanie jest ok, bo przekładaliśmy intercooler i idealnie się tutaj zmieści. Także wentylatorek przykręcić i znowu już tak stabilnie się go założy i zobaczymy, gdzie się go przymocuje. Sztywniutko, tak, że tej rury się już nie ruszy, jak założyliśmy z portem chłodnicy. No to już jest na amen założone, nie? Przykręcam z powrotem wentylator i jest on na 4 śrubkach, na 10.
intercooler założony. Trzeba to poprawić, bo jest lekko pod kątem. Tu za bardzo wystaje. Ale i tak już robiłem przymiarkę i zderzak nie najdzie na to bez zdjęcia tej całej tutaj dolnej kratki. A więc tak, aktualnie skręciłem już na maksa wszystko tutaj. Czyli tutaj, jak widać, jest dosunięte ile się da. I no co? Jeszcze robimy kolejną przymiarkę z zderzakiem. Czyli tutaj się to mieści. No i tyle, no. Jest już tak w miarę sztywno, się nie rusza. Nic nie opadnie, jest też Five minutes later. tutaj nachodzi. Intercooler jest za szeroki. Wziąłem piłkę, muszę uciąć kawałek przechłodnicy plastiku, bo mi się rurka nie mieści. A więc tak, trochę pogrzebałem przy tych rurkach, żeby to bardziej poszło w lewo. Przy okazji zrobiłem tablicę, jest bez ramki. No a teraz tak to wygląda. Jest nadal szpara tutaj większa, tutaj, o, no widać, nie? Tak wygląda tutaj, a tak wygląda o tutaj. Na hama nie tam o parę centymetrów, ale o parę milimetrów będę go chciał jakoś naciągnąć jeszcze, nie? Tutaj, o, jednak silikon to silikon, tak? Więc jeszcze, o, jak stoi tak tu, to jeszcze tak naprawdę tak z pół centymetra będę mógł otwory sobie przesunąć, nie? Tak mi się bynajmniej wydaje. Witam, sytuacja jest następująca, że jest już dość późna godzina. Ja już dzisiaj tyle zasiedziałem się w tym garażu, że uciąłem jak chciałem, nie? Ten pas przedni, tylko k***a, że pomyliłem strony. Próbowałem go założyć na odwrót i nie pasuje w ogóle dziurami jakoś, nie? Jest tak jakoś wyprofilowany inaczej, więc miejsca do cięcia. Ładnie mam 3 tutaj. I tak. Jest tutaj bardziej w prawo, to jest chyba widoczne. Oj, muszę jakoś tutaj ustać. O, tak wezmę. Jest to chyba widoczne, że jest bardziej w prawo. Ale to jest wszystko tak zrobione, że po prostu mogę go jeszcze pchnąć w prawo i wtedy się równa. Bo chodzi o to, wiem, to będzie lekko naprężone może, ale chodzi o to, żeby go wyrównać. Znaczy no teraz niby jest prosto, tak? Na środku centralnie. Ale i tak musi iść bardziej w prawo. Jak już mówiłem, żeby go dopasować w tą kratkę. Jest dobrze, powoli działamy do przodu. Jestem zadowolony z efektu, póki co. Teraz tylko jeszcze sobie dokładniej pomierzę, czy się zgadza przerwy między dziurami, czy wszystko jest tutaj równo, co znaczyłem.
żeby wiertło wziąć i wywiercić dziury, ale nie z tej strony, tylko z tamtej tym razem. I co? I przykręcimy ten interkulerek tutaj od góry, a od dołu w pizdu, od dołu nic nie robię. Od dołu będzie mi trzymał i tak zderzak, mi się wydaje, że ten dół tu pasować będzie idealnie do tego tutaj. Będzie tak się ładnie na dole, jakby, no nie chcę, żeby się trzymało, ale będzie tak do dołu wystawał. A i tak jeszcze tu jest od dołu, więc będzie trzymało chyba. I jeszcze nie wiem, jak to będzie z... A, to jakiś pędzel chyba nowo miesza. Nie wiem, jak to będzie z tą kratką tutaj jeszcze. Zobaczymy, czy to się zmieści. Bo jednak chciałbym, żeby ona była. Wiertareczka. Dziureczki. Bam, bam, bam. Nie pytajcie, źle wymierzone. Nakrętki są. Podkładki są. Skręcamy. Intercooler ładnie już siedzi. Przymocowany. Wszystko pięknie. Lampy też już siedzą, więc pora na zderzak. Zderzak nie założony jeszcze. No niestety. Aczkolwiek tak. Tutaj przykręciłem. Tutaj mi nie dojdzie. A z tej strony prawie. Powód jest następujący. Czyli jest tak wypchnięty i mi nie wejdzie bez cięcia. No to było raczej już takie, no, do przewidzenia raczej. Ale tak. Patrzyłem wcześniej na dół. I dołem mi tutaj wejdzie, nie? Elegancko się mieści, na styk. No prawie na styk, trochę tutaj lekko mi zarysuje, no ale nie muszę tutaj nic ciąć. Gorzej jest natomiast z górą. Muszę tutaj wyciąć. Od tego momentu tak w gubienie na centymetr minimalnie chociaż. Może 2. Żeby to naszło. To będę mógł dalej wsunąć dół. Bo o, dół, zobacz. Dół tak o, normalnie tutaj siądzie, nie? Jak to wygląda, jest. Ta rurka tutaj, jak to siądzie. Jedynie jeszcze dogram wam, jak wyjadę i w dzień się nagra. Choć nie wiem kiedy w dzień, bo ja nie jestem prawie w domu.